Halo studio, halo studio, halo, jest pan Jusiek? Jest pan? Halo, halo studio, halo, poproszę dżingiel, poproszę dżingiel. Tytułem słowieńców Radia Kosiele. Nazywam się Łukasz Agnesik. Mandatowali prowadzą program o zjawiskach paranormalnych. Jest medyce w Wejrowie. Zakorzystali wekreśmy dziwni kramci. Jak to wekresu. Chcemy spytać tu jakichś autochtonów, czy może czegoś nie widzieli. Chłopi, pójdę. Wczoraj w nocy, chciałam co? Wczoraj w nocy, chciałam co? Ale co? UFO. Kto UFO? Kłemu. I kto UFO? Kłemu? UFO. Umiejący próbować obiekt. A widać co? Wczoraj w nocy. Tam był stadion. Tak się tak noce płele. Jak to bez na domu. Tak się krąży. Ale to znaczy, że ta cywilizacja miała do synowi. Ta cywilizacja wespłężyła substancja 40% i jak będą zaaplikowali i substancję w gordze, człowiek ma problem z równowagą i ciężko mu na dwóch szpyrach iść. A to znaczy, że ta cywilizacja miała coś na łeb zaaplikowany. Że na łeb jest to wszystkim zbrodnią. A to znaczy, że oni na początku ma tak przyjemność sprawiała, a na początku na górę to rozcysy. Zresztą wiem, że coś ma, to jest ty. No dobrze. No ale co było dalej? Co może było coś widać, słychać? Jak ją tak ciężko słychać, a tam była porwale łeb. Ja no co mi? Ale wtedy w nocy kosmita go porwale. Kosmice? Ja myślałem, że to kartę wrócę, nie do pizza jeden, nie wiem. To ja idę. Idę za nim. To masz to te brzuszka rosną, i to ten lecę, mocno, muszę łebkę, ale ja tam idę dalej. Czemu? Jest to bardzo dobre. Ale się stanie. Wiele zawiernik rawnica złocona. Jedną szarniłe, łączyłego na zrzutku jest zacięły, jak to nie miał wejść na tym. A to jest zacięłe włosy. Żeśmy nasi słowicom, prawda, to te dwa lita, co nawita, to był kosmita. Nie, to był Leo, na wszystkiego włóczę, padł, a z tej strony ja jeszcze nigdy nie widzę. No dobrze. No i co było dalej? Co było dalej? A, cały to tam teraz na kambie, to ti kosmice głosili zarażone. Łebco, zdrowa nie? To wrócił do pozycji horyzontalnej. No, łebco, zwrócę. Jak żeście się tak zwrócili i leżeliście, to powiem, że panu co widać. Josus wrócił na krzew i tak prosto na mnie widz. Znowu widu. Znowu to jest zewrót. Zresztą to wszystko do nocy teraz robią. Tak, jak do radia, wiesz, no to co to był za widz? Co to był za widz? Nie wiem.
halogenowy, Możemy? energooszczędny. No, osam od razu. Jest tu świetny, noc była, noc, nie było widać, co to jest noc. A wiesz, że to są duże? A wiesz, że jest to? A to tam jest to. No dobrze. Na jedną świecą, tak leży, co było dalej? Może coś było cię. Wtedy, ale weszły z lasu, to już się w lasie. To się tak, robimy zero. No dobrze. A to szło tak, to szło za nami. Ja nawet pewnych momentów ja nie wiem jak ja wstałem, ja na dwóch nogach biegł. Ja nie wiem jak to jest tak, że ja na dwóch nogach biegł, w tej domu jestem rano jest to, no dobry, wszystkie to jest na tej decie, ja wstałem, jest to rano, jak ja łeb, mięso, sam, a to jest za nama lekał i to tak im to na traszował, A to mi, to na trzyma ręce, to był wiózny miecz, świecący miecz, jak wiózne wojna na mowę widowni, no. Panie, jak wojna mnie jeszcze badają to wszystko, jak wy za wojnę często nie widzą. Aha, no dobrze. Żeśmy naszych zwolenników, prawda? To, co bajka zakładało, to był kosmita. To było logo gry, to były płynne. To znaczy, że ta istota tematycznie wezmorzeła. Tak, wezmorzeła. Ale to pole, pierwszy raz ten zresztowali, to była tak wyzwanie, że ten pierwszy. No dobrze. Jak widzimy, niedaleko we tłumacie, coś za celu cywilizacja, bo robię na niedoli. Chcemy wrócić do tej sprawy, żeby to wyjaśnić. Źle radia Kaszebę, Łukosz Agnesik ze zjawiścią paranormalnych. Chłopi, to będzie ekstra materiał, moca super popiany złotych, to będzie super materiał dla amatoryczną. Słuchaj, chcemy to teraz, pełnimy procent wzrostu, chcemy to zamienić na nasz 40% dyskusji. Ale słuchaj, jak będziemy dziś szle w karczmę, to dziś musimy iść bez to gryte pole, ale teraz, żeby jeśli zarobić, musimy zwiększyć kranki. Weźmiemy dealer i chcemy te kranki robić deala. Będziemy dealera.